Paré aquí porque realmente, al parecer, la gente se olvida de que los fuegos en lugares eh, deshabitados son peligrosísimos. Aquí estoy en la mitad de la montaña, en el Cáucaso, y me encuentro con una fogata que probablemente la prendieron ayer o antes de ayer. Eh, Esto es lo mismo que está pasando en Chile. O sea, tenemos que proteger nuestro entorno en cualquier lugar que vayamos, no solamente en Chile. Tenemos que ser responsables de la naturaleza en cualquier parte donde visitemos. O sea, ojalá que esto no me lo vuelva a encontrar y ojalá que, por supuesto, no lo hagamos en Chile tampoco.